Canolfan gymorth i fyfyrwyr Prifysgol De Cymru yw'r ardal gynghori ar-lein. Mae'n leoliad canolog lle gellir cael gafel ar gefnogaeth gan unrhyw adran o fewn y Brifysgol. Her hyd y gwestiynau cyffredin, gallwch ofyn cwestiwn a fydd yn cael ei ddanfon at yr ardal berthnasol a gallwch wneud apwyntiadau drwy'r ardal gynghori. Fel unrhyw wefan, mae'r ardal gynghori ar-lein ar gael 24 awr y dydd. Bydd staff yn ymateb o fewn oriau gwaith arferol. Dalen hafan yr ardal gynghori ar-lein. Bydd yn ymddangos unwaith i chi fewn gofnodi gyda'ch enw defnyddiwr a'ch cyfrinair arferol. Mae yna lawer o wybodaeth ddefnyddiol yn y cwestiynau cyffredinol, ac fe allwch chwilio am gymorth drwy chwilio drwy'r categoriau, ond mae'n aml yn haws i chwilio'n uniongyrchol. Beth am mynd i chwilio am gymorth ar dreth gyngor? Sut ydw i'n cael tystysgrif eithriad i'r dreth gyngor? Mae'r cwestiwn yma'n edrych yn ddefnyddiol. Mae'r ateb yn y bwrch gwyrdd yn esbonio sut i gael gafel ar tystysgrif eithriad i'r dreth gyngor drwy UniLife. Beth os ydych wedi gwneud hynny eisoes ac mae angen cymorth pellach? Pwyswch ar y botwm Gofynnwch Gwestiwn. Yma gallwch ofyn cwestiwn. Gallwch ddewis categori i'ch cwestiwn o'r ddewislen, ond mae'r categori eisoes yn gywir yn yr achos yma, gan i ni gyrraedd yma drwy'r cwestiwn am lythyron treth gyngor. Teipiwch eich cwestiwn yn y blwch. Mae angen llythyr treth gyngor ar gyfer 2 flynedd yn ôl, pan oeddwn yn fy mlwyddyn gyntaf. Pwyswch anfon. Mae'r dudalen hon yn cadarnhau fod y cwestiwn wedi ei ddanfon. Pan fydd aelod o staff yn ateb, byddwch yn derbyn e-bost yn gofyn i chi fewn gofnodi i'r ardal gynghori i weld eu hateb. Pe hoffech ychwanegu gwybodaeth bellach, gallwch wneud hynny yma. Dewiswch diweddaru fy nghwestiwn o'r ddewislen. Teipiwch, roeddwn yn fy mlwyddyn gyntaf rhwng 2019 a 2019. Gallwch ychwanegu lluniau neu ddogfennau pellach i'r cwestiwn pe bai angen. Gallwch weld rhestr o'r holl gwestiynau yr ydych wedi ei gofyn o dan fy nghwestiynau. Beth am i edrych ar enghraifft arall? Gwneud apwyntiad. Pwyswch apwyntiadau. Mae ardal fy apwyntiadau'n dangos, ond does dim apwyntiad wedi'i drefnu ar hyn o bryd. Ar y dudalen hon, ceir rhestr o'r apwyntiadau sydd ar gael. Os ydych eisoes yn gwybod y math o apwyntiad yr hoffech chi, mae ffordd hawdd o ddod o hyd iddo. Defnyddiwch y blwch hidlo apwyntiadau sydd ar gael i ddod o hyd i'r hyn rydych ei angen. Er enghraifft, cyngor ariannol. Nawr gallwn weld rhestr o'r holl apwyntiadau sydd ar gael sy'n ymwneud ag arian. Gallwn fanylu'n bellach gan enwi lleoliad neu enw aelod y staff yr hoffech ei gweld. Sharon. I drefnu'r apwyntiad yma gyda Sharon yn Rhyw Fforest, pwyswch archebu. Gallwch ddanfon neges at y person sy'n cynnal yr apwyntiad er mwyn iddynt allu paratoi. Pwyswch archebu nawr. Nawr gallwn weld yr apwyntiad o dan fy apwyntiadau. Blas cryno o'r system yn unig geir yma. Peidiwch â bod ofn cyflwyno cwestiynau drwy'r system os oes gennych unrhyw ymoliadau pellach.